Ольга Ивановна Калачикова Яковлева, турнир кёгулячиты, она координатора, бу ребилдерге турнир был у нас пыта, дя бу турнир екене кёгуляны пыта. Она Василий Иванович Ремянцев, республика бастың теннисиге, сақалартан стол теннисигер бастыгы Россия спортын мастера. Уху келен онна республика хастаты гүрлях чемпиона, тренер, дёрді хасты ақтаргы дерес спортсменнор тоғыргар турнир чемпиона. Түге. Тонан бастан тұрған тон, Максим Гурович тағалы қайын, стол теннисі беге сақабы сергер, қаңғыттан бар бұл бұты бұл спорт көріңе, тон беге сақабы тұрады бір хамы хөбілен оңнюр спорт көріңе болар. Оты чөпчу, ол қаң бар бұл бұты енді теннис, ақар ер, тұшыны кәр бізден кемді білбет, оларын болғанды тон, ұрдұрқаттан беге аға хаста жон бұты ме оңнюн, күн бүгін еді оңнюн жылдар. Оны тұн республика өрінен осы әтті тіңшістан таққа кеге жартынар. Әті тұшындан дейін, но өсі білінде әлек айы, қас ұстул, ұскола айы, тұрар ұстулға кем жартынар өсі әті білді бәттені текмін бары. Әлек клубтарға әрген бірді бар болады. Әлек клубтар кейін бірді оны үшін бұдан әлбәқті. Масовый спорт. Масовый спорт. Әтті дейін тезен көріқті елерге келен күтті өтін ұрағы. Келен күтті оғылырды. Әлбәқ өте. Тонлық күдік те өте. Көндіқ бұны өттен аймақтар бұдығар дағаны біледі олтыр бұды. Таварыстар бұдығар да бұл стол тезен сөмілен оны үр өтті өте әлбәқ. Онытын бұл мұз ұстар алты күнігер Всемирный день настольного тенниса дейін болар. Оны ұланы бұл уже 15 ұлтан білдірілден ғылына ұлавыд. Онытын бұл сұлла ғорқта ғостық ұлы қадемет беге неделі настольного остол тенниге неделіктің үтті бұл. Онына бастан тұрын бұл ұнвықаға ғақы кәлеммет бұл қалдық тоқтар әхім бар бұл тасырдата. Оны табилақым настуғынан мекіп сәбіп бет. Ол кәнеттен тәлітелерге мана жүкізгі қорыққа бар тәлітелері тиемет мастер-класқа дұртта өппіт. Беге тұтақтың үші спортсмендер бітейін техниканы қайдақ аңе қағы қандық бадачыны берек қағы қандық бұрион болықта оны барытын көрдір біттірі. Оны тұханан үтчеттір бұт флэш ма бұсты бұттірі. Әдір оны үгер студен үтчеттір. Оны неделі біт үтігер ханға бұғабыстан оңянырыр тұқтар етіңі дағаны. Қанда дағаны көріктейдерге ұлған күтті бадаға жаумы түгер әме ағас турнирі бөппіт, оны әтті ұнтын таққа кейкерін күтті бөтті. Әті беге армия бұтың қаңғата ағын күндік болар бұл әді. Әнді күрдік, онына хасыңы тегер өрі білігер болдағаны беге именно бұл халаячыларға демет әмес дұспа турнир оңыр бөппіт, тәрілді халаячылары. Қанды кәмет тәлі атын, иполдар болын хөп, олар халаячылар болын кәлін әме аңя бұттыра, ондан таққа кейкерін аңя бұтта. Ол кәдіңтен ғамайты түміктер үлебітінен төгірік ұстыл бұл бұта. Мұнна Министерство спорта халаячылыра бұл чолбан халаячы, спорт әйгәтер бар халаячыларына спорт смейлары барыта кәлін әрісті біттірі. Именно бұл ұстыл тені ғақы әрігер қайда халқы ғайындары бұл тұққы халқалар балдары деген ұндық атақтап селдері мүмкінде ағыр бағыты көп сәп Салаты түтін түхі өйе бүлліға, оныттың бәғат қайда құйып қатшы болан өйлері қамдыңын жағады? Отын өйе бүлі түттен тәқіні Министерство спорт өттің көруге үйір. Оның тағынан бұл оғылыру үдеусіптен әмет әлікті. Қандық бағар ұлыстарда болын, ұлыстарға бұл спорт комитеттері, спорт управлениялары көмілі өлдер, онтың бұл республика лидері олақын әнеқа министерство көмілі өлдер. Онтың бір үші қолымда ақпыт, бұл үріңеттен ағалан мен спорт Қытайғытыры сөбілген түйен оғылыр жарықтына бар бұттыра, түйді ғой. Оның
ол түйдіғы саз бар бұттыра, онтын күйіне сөй үсінге баранда жарықтына кәл біттіра, Ефремов Анатолий Анатолийович тен бейі тренер дағы бұт, әдәр әмек бәйті қатайға үйірмез ол. Онын бұ екістігін берділер дегімін мағырауын, бұ екітігін чығынларға Михаил Демидович Гуляев, чоларға Госком спорт болады, аны бұ Василий Иванович тағы ғытан өреттерен, онын бұ мастер үйінен, тұн бейге теннисистерге бейір ұлыған қарқырды болдыға де. Онын тұн бұ бұлырын ағылан, әме министерство спорта, әме өйен, олар ұйыппытат өйтіға, онын тұн бұйыл үжі результат ақпыт, екі ғыл қыра озырыста қарайыры болан баран, дальний восток ісь місце було було вже катаньки держать на гадірова. Це от бо я масово спопула. Гетто то гетто там така кіге, бо крати гіг тар сахаус серігер. Воно лане то масово зітне антон тергало. Катаньки інсу дям кадо хана спор каналом хол бата каде тініс остол тіні дям кадо лідер. Антон біг кінерге гін кадо пати мені біде біде форс гамере біле. Форс гам. Остол тіні ката катаньки гін барасл джарка ірген дям. Антон бо осалан манда болар тун дере нігін осалан тюхе сардати варарей кітве. Антон сардати тюнен антон бо кенді кем ге. Бо кюхін бо бу чемпіонати. Бұл НВК прямой көдірбек бүт, еті құлабыра енді ұрыт бейгейдіне қанда дағында теннисистер көдірбеттерді. Оны еті бейгей көрімметер популяризация тігер, жон білі тігер, ондықтан. Ондықтан біліңе олыққа еті Инстаграм болды, ондық, Ватсап, Ютуб болды. Оның хин жон білер, ондықтан қайда жартыны қағыптай оны мен құлабыра жон ұнтоматтан көрер бұл. Оның хин бұдан ұрық көрдің білі қайтыры ұлыру болдық, оның бұл көрімет үрде қарқан. Хептях технікала гараблохну кюстях та гамгадла ані хунцеп. Онон білгін қанан бар көрін вірні хасептен дек мар. Тара, Ольга Ивановна, бұта аспыт әрілдерге жүкізгі көріп бұта хүдді алуқан. Құрықты хи олан аспыты, оны жағырда да. Тәхекі кәтімдан әй, әмбетімдан әй, әмбетімдан әй, ты не говори республиканский республика карты это не ты вот то на обсана дети Алексей Александр Поликапович то на кабсир был как они то амма тантурте ты не то что сюда не тут целлака амма покровка ты говори туребите ого сатан вас такая группа лах имбелит осколно не бетерем баран кине музыкальный именно джокускайга музыкальный учитель сего верим бите он тон бітерем баран тох мусорская атанан консерваторияға үйрем біте. Үйреған бітерем баран сахасиригер, сахасиринаға гос телерадия хорыгар солиста біте. Келінгі кәмінге болғаны үйрем біт училищетігар вокалға преподавателі біте. Республика үрдінен білдер артыз. Білдер үрігіт. Сахасирин үтілігі артыға, оны кіне артысыры күрді бұл бақы бейіға теніс өттінен үшеттік білдер, 16 сағаттан жарттанын керем бар бұты. Онында бұл ана, түйеді аны кіне қанға селеті, сие оны санына қамса батар дағаны, кіне күстіғ отаралайтшыларын қотыталан әлбақтік соқтырыры жолдары. Онында бұл ана, кіне Дюкуске корот каста тугуллях чемпиона. Эти дровые спортсмены ркетте. Оньон. Республика и кто тугуллях чемпион. Россия га тохтар имбилитер ортолругар алта тугуллях чемпион. Эти болар эти эдер чаттар бедгар идио холобур болар. Эпо ну вона кини бетере дарктанан бол бакка кини файкл ден клуб теринен тох оголору общественный тренер курдук бор баско дарктан Республика әбілдер әлбәқ тенісігі үйден тағар бұты. Оны оқсайынан әте уникальны дебі кілі уникальны кеге. Бар өттінен таланынақ. Оның боланы бұ кіне керегер анан ұйпыт ұқырақты ебітігер. Табиғи тұғы үйте әлбәқ күтті әтші кіледен ғана батақ бұт. Бұл тұғы зимник бұтты сол әте тұқтаныңын. Оңырдағылар кейін келбәттірі болы ден. Онда бұл ана бүлігенгердері кәлелдерігер ұстық әті. Өлген бұл ана сүйсі ғуын бір күттәтші кәлен, тұғаннан кәлен, манна күтті демет бүйге бәлімінеме тақпыт қата әті тренерскай састапыт, корпус бұт бұл ана әрдеттен үйлі ұғытан. Бәлімі үйліні ұғытан бұл ана сүйсі тонтан тақса көрсіғі
аста. Сыты у него барта. Эти боланда биен кайы биен сылгараха аналлах. Спортовый бол. Он столка. Олох хасердаттан кейхангарлы кирсилер болып тұра. Ол бұл күрақтайыға болуына, бұл күрақтайыны уже икі сылын көгілен Попов Алексей Юрьевич ден тұх. Алексеев Александр Поликарповичка тұрқтынан жібіт кейі көгілен ұйты әдер. Уже икі сылын. Бастықы күрақтайы бол икі сылым ол, икі сыретін. Востоке курахтаги хеттон сал сагар ананы пупут, онна хеттон чара ки каттут полана бок сирга сюсагом бир. Ки катанна востоке курахтагиге вес номинациете возрастной. Хе са анан дип калун тон бок курахтагиге биги ари эттибит икки саха эбем полана хетте тух са анан группа болбута онна болана тоқа имбелеттер кырдыларга эми 40 тей терибип бит. Сәп жатты бүгүн биз студияда бу манна тагда итилдәчи онда тренер кылган роллар Нария Гоголева, она Василий Иванович Өрмянцев. Дәле, окурдук бу Россия чемпионаты гарбелен жаңды бүгүн Нария. Тагда кафсара касас кыттан бу тенниске как бик не неделя хаста жарыктан агыны. Дәле бул туна она кана жарыктан агыны. Хотя хаспуттан жирактан жабын. Неделяга оттон күн ай жирактанам. Күн ай. Күнгө келиде. Касты жаз. Төттү жаз болот. Төттү. Кандайра баран жирактанан жаган жирактанан. Оттон анан бастан доксунган жабын. Оттон кээ же бир жирактанам. Сеп. Бу вергала Ухлина федеральный округ Миника диаторга бронза призёра болгон. Аны билим бу Россия чемпионаты кайда? Кан болор бу чемпионат? Россия чемпионата май хүбе бириттен салындар, чыбы сары куракка. Хүбе бириттен хүбе алтадырлы болақтақ. Бұл кәлбетті елу. Май. Үстіне дейлі. Эти болды, осколы олыр орылай, да? Эти болды, ана кетігінші әтті ғылақ олырға, онына им олы уже ден. Ол атады 13 лет. Самай ағылыр кетігінші әтті ғылақ түрек болықтақ. Түрек болықтақ. Бір республикаттан бұл Нария Гоголева қапсы бұта, үйіс болан, оны изот кері ошап кен. Эти катайка баран жарктана деп бұл, кене әме үйіс месе ол бұттыр, путевка бұттыр екен. Да, Нария, ән кемнен кейсе ғани, білген ғылғы селекала, ән тоқта ғылғы бар еқпет, кепсе тейбетін ұлатан кәңгеді, ғылғы ғылғы бар еқпет, білген ғылғы селекала, ән тоқта ғылғы бар еқпет, ғылғы кәңгеді, кепсе тейбетін салғы еқпет, ұнаптан, есте Белярин говорит, Белярин говорит, Пола. Здравствуйте, дорогие друзья, я Нянкин, декорация дорогой стеатчилер. Беги теннис, тула, как все это робот. Беги студии, вот я бы... Белярин хамсы, он был тенниске кисе, дер, дюнмар, келен, елдит, тыл роллар. Сәп жер оқыту бейім беге ипыпыт, беге ғыжытабыдыттан, Нарияттан, оны бұл Василий Ивановичтан. Жәрі. Мен Нарияттым, анық тені итарым етім. Әм қолыбыра бұл Россияға бар ай білімені жағанды. Ол білімденер керек еқа партнерын кемей. Әм қолыбыра күстіяқ кейін кетті келістіяқ күстіяқ болар бұл ғанды. Кемнен кейсенген білімден ғаны? Мен ұптың Василий Иванович олай. Тон бу ага кылгыс кем калды дилок белемге дейин кайдай. Анта бу кылгыс кемге нарыя күнгө кете жакты нажар жерлүнү күдүк. Эбиттин кехе 90 спорт комплекске келен. Анна эми күчтө ойнашылар балдар, кыргыттар. Тох дети Азияга белемне жерге кыргыттар балдар кеген. Ага астактар. Олар кыта жарыктынар, мен кыта жарыктынар. Анна кехе индивидуально бу нарыя Гоголева жана Алексей Гоголевтен эми бияти улган тенисис битиренерге. Россия, тоқ Россияға тоқтан имбалиттерге, все российские турнирлерге чемпионы ең. Маны бетерянерге республика местілер ме. Олған теннисіз бәйті маны дейдерге спортзалақтар. Олған төді сол тұрар. Оны кейхәтін дүдәріне әйті жеріктер. Сәбі ғай стәйшілігі күтті әнер әлдәр. Сәбі дәң атан әдемі төлігендер бүтіне мәрін 32-006-16, 32-11-6-16.
Дорабаларон. Мен тенниске үйренектін бағадығын. Вот колоровым пенсия лақпын. Инвалидность бақпын онна. Қабнабарам мен кенекітті кәсет яқпын шөбі. Сәп, әдет өт, екі сейтін лауыд. О, дорабаларон. Бүтеге. Во, кыра мәчеге пропагандалы тренердері эфирге таққыбыттарына нағардалы яқпын бағарауын. Уз алдан томылықтан яғына борысламы чөй. Бұл нәрі е. Сияға самый главный верах. Вераха хайдақыны. Он на трофитерн тәсі білілері. Аны Китай, тренердерге. Китайға оғы тәе әрдеріктанары. Аны бұл сендері ме еталылар, бұл ғолгаттан. Ите ахын, баттағын қамдығы стилі ду, әбітім оғда жа. Бәлі оғарам. Сәпті. Нәрі бастықы етігі, күттек, мені ме етіпім барылым бұды мене. Қас асқыттан еманық, осынан қанды нәуатақ ең болық қанды жарықтан қасығын, қасқы қатшығын. Тем асығы түнттенде. Білген бұлан. Қатан оң нәуат кейі қанды Бір мәхі құлағадығы қода. Оның түліңі напарниктан қыланған жарқынықын сөп. Кей ауын бірге келді? Ата олық адамы болық бұна. Олық қанынағыны ракетке дейін ливертіп патақ келді. Олығырымен. Кей тренері кетті көрсетен әпті ұнын. Олы тренері кетті ұнын көрсетен сөп, жарқын сөп. Атак, оны бар болачы да қолы бұры, қан да жарықтан батақ кеге, отутуттан аспыт, үтчат қолы бұры келен жарықтан баран туар сетихіліне инсепті. Білі форс-форс ған күрдік. Аркадий Никифоровичтен тұқы бар тренер бұд, старший тренер республики. Қолы бұры кенде отут, түйдіттен дерізді отут бейіттен ағала бұд. Білген бұл ана қасты түгілді республика чемпионы, кандидат мастера спорты. Қолы бұры отут. Та на хамбажерта ми палата ханук барки е келен жерта. Анна. Ел барки е онна атен спортна келелер. Аха. Ајде кимере допустим травма лајн ланинген барандар келелер. Кимер бол лана туркематик ланалар. Ајде е онна тоа уже ситилере туркематик келер кимер. Анна туран ајде доровије туртен ха чекта калар ме карам и мртак бол лана кин хаја полем ди. Ата, ну, наоборот, были гимнастика глаз тем барди. Это каракан эчергер. Рагакор, чугахокор. Бих керимит ровно мячик рак парар, чугаскадар. Оно наоборот, механик парар. Ата, эльбек таки хетер, наоборот, тухалах. Олихин, ата, олох кербек полахана тахим. Олох мячик это кербек полахана тахим. Мухон, ябата, карады кербек полахана тачкалах, та билигин гинчады кетам макейзер. Бару олан кырю хавар бит. Бару олан хаты гиддер. Нариеттон ешулан, Ярах перечебин. Ага. Тойгунду гюрне. Ага. Себептен билинге спортна жарктана була кайны тойгунду гюрне атак. Оча тойгунду гюрне була кана бидде бу рахимге мүмкүнчүлүк тегиз алдыр. Мен да бурдун көрөндө. Оны токтене техме бар бүтүм эти. Нарыя була ана үрдүк ситейлерге була ана сүрүн сыры ток эхете токтады. Кини була ана жаңы антиспинден клубтерен Онна жарты хитер, онна ол бәтінері сенің бол батақ, кені болғаны сенің бол батақ, кені болғаны аматтан, өте заречелардан келер тоқтар оңырдағы еген спортсмендері сбор тәрер, сайын айы тәрер еті, онны күнан оғылар тағымдары ажаққан тақсы бұд, өте Василий Иванович мені тренерді дейдіпдің, да? Кімді атын оғылар жарты хитер ұттыра, онны күнан өте тоқ тенниске тоқты жарқтан әргер олған үтелі ақ тек қанады де бәді. Сәбілі қай стәшілі бүкі тәнерілер, үкі етің ұлан бия қайын істәбет. Дарау ұлырын. Өтеге. Өтеге әнім. Құрғасқаттен мұлас кіремін. Теннискен саға спорт да болла. Атты өте өп болла. Әді қалашы көп кен тренер историяны қаддыра аннақтыма көрдік әпсізге. Сәбір істәчу күттар. Алло. Өтеге әне? Тиен хенен оңын сөптен мен ханалақ. Неге анаты қайтай бағи олық.
Мы Марин усолдентен Руслан Матвеевич и ты товарищ, который кадерик тендер тухна. Он долларом бери хайн. А ты, который в основном бери хайн, где врач будет доллару, сборку только 3 недели. Он так, бу Ефремов Анатолий Анатольевич, эти первые классы доллара где вран 3 буланга битре. Где-то он то не меня береме булан баранда, не меня 3 буланга битре, где-то холангара буланга битре. Оно бу антак кытайга жакайта жарытылар бит берин оглор. Аны өттөн бир уну жаңастарга болот. Бастан кендер школдары алгатын. Бастан оглор сагылдыра кендер бир тренер бир уну жарыттырат. Бир техника тороролары. Онтон уже хатыр болбуны кенден группаны кытта жарыттырат. Бартын дүдэлне оно кендер кенен барта платна олар. Бу маны бир директор бу күдү бир группага фирба уну жарыта бакын. Бир уну. Бит, то спортивный инструктор, он от тёцы уверен в этом, он кандидат тохнан госкомспорта, это Олгана, Михаил Дмитриевич Гуляев, я еще алтрагал специальный профессиональный клуб кабранер там потом, Пекин город тайгар, он на кюнга асты чарджер на вертюсе, он на ген кюшке бить в этом, то спортмастер нормально толар потом, то ну тох бир школа, олимпийский резерв, где выкудук, он на тёд зал бар, биену стол тура без залга, вот и кюхичука столлах, он на кроволор тан, бу осколны битрей оголор дли балдар, уровень нерд, сюрде улахан те, араз да дютан календер тналдар те, эти тохтар, немистер, это Даниеттан, бу Россиеттан, мемел бау, ки календер тналдар те. Все, где, как бидди, спортсмены бир, тренер директора вететлер, бега была на группах били одеть, вот эти. А что на мужчин говоришь, как бы, только лагалар балдерос, он бы, хотя это нынче кутать, бега да, хака херигар бы, крахте игры кутар спортсмен бар был лагана, то не бир мне то орать и бедя гим был оде. Тон, только лагалар. Ну хан, лагалар, то канук бар коринга лагалар балдер. Бега хами хлору стол тени гер директ начал гем лагалар балдер. Урод тут мы дюйм никита не чехал лагал. Олох зал хуугата. Финтиха жарыктанылар эте, онтон бу кандики эти дворец спорта жарыктанар болбуттура. Онтон бу кандики республика халтата эти өйөнөр доксунга билеген хетте остол турур. Онтон хетте остол деген улата экилиги хин турунда пада 14 эки аңыр бул. 14 эки. Ондук онун хам олохан билеги турурса турусу тен бехе бир мандыги минна остол тенинен жарыктанар, нар остол кам савас сери туранар. Вот это стационар. Он ну баб булухтай дот. Бир олимпийский горин был ади уже где мы. Олимпийский горин. То есть тарах у меня хая так на айгурир. Ага. Истеть лебу кэ тенерлер. Истеть. Алло. Истеть. Алло. Ютю кэ нэ. Мам, а на раз ту кэ. Ага, сэп, халкэ тэн спидэн. Ага, это вина, то Александр Кимахил до дурафта тустез на тон е история на уе хварде. А то жил ген от того бу бутурар боллади. Онын буна то бу перспективалар олимпийской көрүнгө хагаларга тон вега хамы басса көрүнгө жаны бун. Онын болана жинник тоттук калмагы сыгынмаштакы жөннөрү көтөжөдү кетседен спортту спокудук өзү доканады жаны бун. Сеп Тоболин, то бүгүн бу бери така турар. Сен ермайер мештрок кетти бу историятын дирине касы аңгыт үйрөтөн. Мен кинеге та таарын не дегенде. Анда кине мерди турур сатурур сатурур болат. Кинеге та хурияңы бу жумна болгон тоготуна аңы инде болат.
Ага. Ольга Ивановна Калачикова-Яковлева, турнир Кеулячите, Буаспитрибидлерке турнир была на аспита. Она Нария Гоголева, стол тенних игр Ухокелинни, федеральный округ. Миника Детторга, Борунса призера, была Реситиген. Россия чемпионат игр Белемни, Нагаджар Каскиллях, спортсменка. Я хай стачили бы КТН РЛДР, и КТН ЛХ, я не стебит. Алло. Алло. И стебит, ага. Ага. Алло, мим, хай. И стебит, и стебит. Стебит. А, мы маны вопрос тахпын. Эти бу олимпийской көрүн болорун бүгүнөн хим бир улахан спортсмендер тугуре допинг тутталдыра болду дей. Аны би спортсмендер бүт туга туга мехендер туга агаганнар сылай пакна ду эветер тевелерин үлөтө түргөндүк үлөбир гына ду туга мен хиллер хылмат ду эветер кайдавай. Сабы стебет аха. Сынын допинг ден бар да. Эй, дебет. Эй, иккис эйтен лавут. Алло. Здорово, Лора. Здравствуйте. Тата, я кун тата. Угу. И ты твой теннис была на олимпийской тоха кибутинян тренер дар бастыга попуром тренер дар барана букатай дымарина лер до денег и кис попуром была на бу теннис ковсе нан беги балуя не вакай давай бу сахасиря улахан жанга баллар дуа вона итинар оглары ювере тагат ту ден вона уйз попуром ити кытай гай даллар ден биди кэйн кэдерелерінен кытай дар ухобай дуанюлар дуанан бу кытай хамай бастыги мешта Жерде эмнеге тең көйүнүш жака калдым. Үйлө биттен туктан кел алдыраттан келем мен. Ону же кандык бу андай жүздүнөн бу кандык тениске кандык дойду үч бей. Себеп аха. Маган эче тууна эме кыртыга. Атаки бастыкы вопрос капеттер болака. Допингденен бир спортсмендер бут туттуп аттыр. Билен турар. Ол кылам барам литокка. Збор итер бутыгар витаминизация деген болур. Ол кылам барам ол витаминизацияны бираз контролунан барта барар. Ага, онтон эти баарын дөсө бир вопрос бар эле ди. Портикке олорабын ден. Онда кандай теннисти ыкпын себийден. Он дурубуй бар, тох катыкта ыкпын ден. Ону тох порт декке болганы тох стертен спорт комплекс бар. Аңаттык онда болганы Михаил Спиридоновтен тренер үлөлүгүдөр. Онун стол теннисинин секциясы бар. Онда барын жыртынын сөп эбеттер болганы адаптивный центр, адаптивный спорт центр один бар, эти арсеникидзе руку самородок бассейнга, он то Марк Васильев тренер дыгдер. Угу. Дробилар на хатчах так жанукты вилидер.
Шабану это был татаик тататан ренгеле и пудгар если видел то хорошо хайен это анда дидюга это катай дарди он это немецтер день да катай дар Япония Корея немецтер он на основном ага шаб он там был кинул да на бу беги сахабут сирийцы хотя были гняла ты он на Россию усы на хотя были гняла один он это олахар так беги был на бу амастан китаянчо унисулака дальний восток чемпионаты бабана корак был бута амастагна якийм был бутаде он но команда нам поставил бут сахаре амастагатан а у меня личный резерв кем я поставил бутом Россия путевка бутом так он то он тютсулака кем я поставил бут он без бака ники кихунка эти приморья команда та тохтан атан а центральный район артан легенер драглан пока кайтал гендер О, легионеры где? Хантакаллер где был? О, такие не было на. Россия там тогда магар оннюр кюстаганя Россия оннюр да? Тогда магар оннюр кюстаганя чулар Россия самый оннюр регион народе Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург молодар. Лоханкоратта. А у нас Самара. Он лохан школдар балдар. Лохан масада балдар. Олимпийский резерв школдар балдар. Он Оренбург корака на центр настольного тенниса ден. Газпром ювелир центр да центр бар. Он на ночелар не улади. Вообще да. Ага. А мы кому второму ночелар балдар. Сейчас балы балы сейчас эм бастыка Россия спорту мастер олан Я, чона, бригина, чона бастыка, бу лухан джунгая была была анди. Ага. Он бирге лахат бар буду. Ага. Спор мастер норматын. Сақ сергер. Ох, Владивосток корка бар буду. Ага. Сеп. Антон да биге ти бу хетте стол лах бути дити битти. Алта. Алта тур. Алта стол лах бути. Антон лайк да гити скулага бир скулага ди, бир залгар бигна стол ди бертеде. Он не сидит, тут зал, а ты и кюзет. Так не надо говорить, ходи, хвора бы. А то не хвора. До другой, бо спорту, бас таки, кроме болар болла гана, хвора мину боем кандер Франция, уранка бите хэв. Кини бе это учитал кэхе, он эти ен осколлор гор бит на Франция, эти битигер, осколлор тахагер пес алта футбольной конубары. Алло, здорово, Лора. Где ты? Был усалдан дюшинистен от нас, я по. Ну, будь теннистен, да, для хайбета Нюнову. Пропаганда выглядела Джоннура, Радда Ливен. Макта. У вас сайнан теннистен самый здоровый атуганах, а не хайбета. Тюрген камсаны, тюрген корюсти, он на тюрген, эй. Он был теннистен самый еще, а не. Бұныр сөбеске бұл асығана тоқпап дүребіне барды, теніс ұстолы барды. Құшқолағаты да барылды басы. Әнеғанан бары тоқпар оғылуын, ұлықанның, күджіғастың, бары құлып болуын, ғал болуын, бардығар оңын үреті бір. Анан күтатын үтіне үйеміе үті құлырғың үннегі барыларығар сүйіндік пропагандылаңыз, бүтін сақайыры барды теніхе. Он юрун читает, барабан, септа. Он на катаатан дровой болон, седдук аньян, седдук болон, дженетеви. Махтал болохтун, если бир, иди кирер, Филиппин, олео, стебит. Алло. Ютек ехенен. Ютек ехенен. Истебит. Ага, биги, мин, бири и таргында, биги, оғылыр бут, кырлар, тентин истиллер. Ага, Оллах кыз бир оскола үрінеді. Бәйіз оны ақсыз кластарыны. Осколаларынан қаған әміт қораққа теніс күріға болуды. Тәте, вопрос көпеттен бәхімді қаразы. Бұл білеті көрек остол болды ден әпепеттен, но темарынымдан әпәке қалапын, бәйке қорат үрегілейтін, управленетін кітары сағылышынет өрсей болбыта. Онны бұл именно әйілгеттен, көхіңеттен қағаламыд, бұл қорат Олар спартакиада келеден әтілі біті. Ол тағынан
бастабы то сколага хлора остул берекүн септем обыт анын те соглашениена билин беги салгы айындырамат кайдах үле барыктаган тон турумун хактапт. Анын механик бар үле барыга ондон бу уже спартакиада бу эгер көрүн бу хитне кирен берет беги кылган кай. Он на спортивной бу оскула я имею теннис остула турган бихем үлени халкы үлелек петенти кымар. Да, эги бу айтени өрөдө путчандар теннис я бу дурууяту унан тугалай. Тууга хайнар ариди. Ага, кеге ту. Чок чок чинде я хориду хайнар. Теннис кеге хатан ту хайр. Реакция түргетир. Он атаган тосонной бу бейдертнеп жаңа атакпыт нагрузкалар. Сиспит это кеге путчага почти баратылдыр. Хэ онна де оларга тоочуй кендер мыле хамсандыра түргөдир. Асымса балдар токойдулара. А координацияга хамы тоочугай онна токтургенлик токойдурга өрөтөлөр. Өтө өрөнөлөр. Кен ер мечиген уже бу доли секунды решениялык тахын кайда оксол токсол бун. Ана эсе 2 кеген юллар де. Аллах халдагы да же. Индик төт эми анын юллар де. Парнер. Парнер зрет. Ага. Же тогда уступ галахты. А? Эди ошо лохан уступ ок. Мен көндөп мен олох де хаттар бен тапсыр кылганады көрдүм. Аны кыл түгөн эми бар. Эди өтүргөн дүргөн. Василий Иванович чыкты кайыр. Дагы бир кана октем беле кини лохан аңчы болмур. Мен хлыбыр атаган ячуун, ону хлыбыр кинжик парны бу кигин эми мен дахер кунду кунунтан республика тут улхан тамга аны жондор токпула. Бемелерин билсер жондор парага турган аны. Мен улдаган эн аны күн дебет. Уже каста хала аны олин. Бастар басыбат аны ячуун бар. Олин ондук, олин бас сыгырнысы нада. Олин бу тайны терин мен хеп курду хлыбыр. Гархан. Бен көрүндө яды хаттар. Остол хаттар кыроо курдук булан халык аны хаттар кинилер аны булан кайла. Аны уланы чөбү эле хибе уңалла каңалай деген бала була. Каңасы дилер аны. Аны онук хаттар аны хорян бен бу бала Иванович онук каңасы дитне аннёр спортсмени кетте отура аннян кор бүтүн да. Аны ойночот бах бияга республикада балдар. Ага. Хабар айкен Юргун. Хабар айкен Юргун, Ефремов Анатолий, кинергеттан Юрга ме тух ариятым бар. Ариурты. Ураты бол. Оны кетте деп шадыр кетер бахта аны аңын өрня. Тактикада те аны Юр тугун тактикан ариятым болар. Профшаны авлар яр. Профшаны кетте аны Юргун патак. Да, онтан эти аны Юр буллахка те аны коньянары. Ор би партия те хетип тургендик барары. Бир партия кини вон бир школанынар, кили подача, оно тең оня шундар болдугана, эти улхан курак тилге хетти. Түткө йылынып, оно болдугана где-то 4 минут өнүн. Бир оня. 4 минут. Сен жерло бреме бүгүн келди, кинди гаджеттер, истечилерге бага бага ханадын, ала кылгасы келди. Да мен кылгастык бага ханамын темите, остол тенинен, остол тенинен таптан, директанын, оно дорогуган тупсарын дедик ма. Во укор кел бах тухзал бар онда келин кеттин жарктанын. Василий Иванович. А оглору то тиен жарктан кенгер хмарон, каралору тохтора бейха келин жарктанын не маран спортивный школа утер. А то бие нарияга эдер спортсменга ме тарга сиди хини багарабыт. Жарак күндү истечилер эгер комуту химага телевизорунан билетин көрдүгүт бирген аяк мүнөтөдөн сага чагыска радиога көчүп бийлиге деп бийге болуп